Nilaini, April 15. Tuni a ding Philippi a lian 3 a neu 4 pan 11. Eite i hih leh i inntekna mun pen vantung hi. Philippi a lian 3 a neu 20. A lianzaw kumpipa tangmi. Enate innkuan Argentina ah teng uh a, omzia khawlzia kidawmin sapeng kam bek zang uh hi. Amau pen Argentina minam hi loin mundang a suak, Argentina ah thukan sim dingin a tendente ahi uh hi. Sikkeu tawidana kipan tua gama kizang ngeinate zang uh hi. Ahi zong gam mi i ciaptehna pan a kikhel khat tungtawnin muanmawhna khat hangin kiman uh hi. Pianna gam a kipuak kik ciangin vanleng tungah Ena in kum 11 gual a tanu en ngeungau hi. Amau pen a tanu ngaihsut bang ahih loh lam a gendan ding haksa sa mahmah hi. Jesu thu umte in tua sanga thupizaw gam mi hihna i nei hi. Eite i hih leh i inntekna mun pen vantung ahih manin a lianpen kumpipa tangmite i hi hi. Rom gam mi ahih manun Philippi khuamite angtang mahmah uh hi. Philippi khua ah a ten kawmun Rom kumpi tungah citak uh hi. Paul in amau cihtakna pen a zaizaw thamin gen a, vantung panin Rom le Philippi a uk Jesu tunga cihtakna na na gen hi. Eite pen Enate innkuan bangin i tenna gamah thusim kante i hi kei hi. Tua gam a phattuam nading a langtangin a semte i hizaw hi. Jesu tunga i cihtakna hangin i vengte ading a hoih hong sepsakin biakna lungsim le a zahtakhuai gamtat luhek a namkim tawh nuntak khuasak i neih theih nadingin kumpite le panmun lianpi a lente khempeuh thu ngetsak dingin hong sawl hi. Pasian huhna tawh i khuapi ading nopna lemna le lawhcinna i zong ding hi. Tua khuapi ading Pasian kiangah thu i ngetsak manin tua khuapi a lawhcin le ei zong a lawhcing i hi pah hi. Jesu tunga na cihtakna in na vengte ading bang phatuamsak hiam? Tuni tua huhna bangci lahkhiat ding na hiam? Hehpihna Topa aw, ka vengte tungah thapia siam hong hisak ta in. Amen.